Kuv qhav rau mej txhua leej txhua tug tas yog tsis muaj lub tshuaj no ces ntshe kuv tsis tau tsab noj na. Tus tu kuv sab npaum li cas, tsis muaj leej twg paub li os. Mej txhob xaav li cas na cov phooj ywg, rau qhov kuv lug qhav tshuaj ces mej tsis ntseeg li os, muaj ntau tug tsis ntseeg tas tshuaj zoo no na cov phooj ywg. Es pheej xaav tas yus cov kws muag tshuaj vuab cua ces yog daag tsaig xwb, tej tshuaj ntawd tsis zoo no na. Tab sis mej puas paub tas kuv lub kua muag poob npaum li caag tsis muaj leej twg paub. Es hnub no kuv lub kua muag poob rau hauv no mej hais li pum xwb na cov phooj ywg, mej paub tas kuv hais daag los kuv hais tag lawm na. Rau qhov tsis muaj tug tshuaj no ces kuv xaav ntsoov tas kuv tsis tau lub tsab no noj li. Ob hnub hais ntawd kuv mus tsis taug kev hlo li. Kuv siv ntau yaam tshuaj, leej twg hais yaam tshuaj twg zoo npaum li caag los kuv siv txhua nrho, kuv tsis zoo. Tug kws tshuaj twg muab tau tshuaj rau zoo lawm coob leej ntau tug, kuv mus muab los kuv tsis zoo. Tug twg hais yaam tshuaj twg tas khu tau tus na, tus na zoo lawm no kuv noog nkaus tus mob luag tas yog kuv khu yaam ka zoo lawm no los kuv mus muab khu kuv tsis zoo. Ua cas nim ua ntsuag nam ntsuag txiv, lub neej txom nyem ntsuav. Yus xaav ntawd thaum no yus ua yus neej yus tau zoo no tseem raug ib tug mob kws luag tej khu luag zoo taag, yus khu yus yuav tsis zoo li hab, tseem yuav muab yus tus rov laim ua ntsuag ib zag hab. Ces hnub no ces kuv pum lub ntuj tshaav tshaav ces kuv lub ntuj los tshaav ho Vaajtswv lub ntuj los tshaav ces kuv xaav xaav kuv tas thaum no ces xoom nyuag caj tau tsab noj xwb los no ces kuv li lug nyob ib daig laij ces kuv hnov tu sab dhau kuv li quaj, mej txhob xaav cas no, ib tug txiv neej yawg quaj lawm ces tsis yooj yim os cov phooj ywg. Rau qhov yus xaav ntsoov hais tas yus tsis caj lawm tag tag vim yus paub mas yus tus zug tsis tshuav hlo li lawm hab yus hnov yus yog ib tug neeg kws caj tsis taug lawm rau qhov hnov yus tej tes taw tej tub tsis paim taug ntshaav lawm, tub tsis muaj ntshaav lawm na. Ces kuv xaav ntsoov hais tas kuv caj tsis taug lawm xwb xwb li. Paub ntsoov mas ntshe txawm yog heev twb yog tau tsab noj, tsis mas ntshe tsis tau tsab noj ces kuv tuag xwb tag no na. Tab sis txug thaum kawg kuv muab tau lub tshuaj no ces nws paab tau kuv yog ib tug cawm seej zoo kawg nkaus ntawm kuv tus kheej. Ces muab hais lug ces qha rau peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tug hais tas tsis muaj ib yaam dlaab tsi pauv tau hlo lawm no na. Lub no lug rau ntawm kuv tus kheej mas tsis muaj hlo ib yaam dlaab tsi pauv tau lawm no na. Hais mej txeeb keeb khaws 200 310 nyaj lossis khaws 1 tim nyaj rau kuv los yog na. Yog kuv, mej khaws npaum nyaj, mej tsis pub kuv yuav lub tshuaj no no ces kuv kuj tsis tau cov nyaj ntawd siv li, kuv kuj tsis zoo sab li na cov phooj ywg. Ces kuv qha rau peb tas rhu nyaj rhu kub rhu dlaab tsi pauv los tsis tau lawm li na. Ces nws yog ib lub tshuaj kws zoo kawg nkaus rau kuv. Hnub no hais txug lub tshuaj no xwb mas kuv hnov tu sab kawg nkaus, rau qhov yus tsis xaav txug tas yuav muaj hnub no rau yus no na cov phooj ywg. Nyob zoo, ntawm no yog yaam tshuaj cawm seej tiam 21, muaj lub npe hais tias Protazim tuaj rau sab Amelikas tuaj. Nws yog ib yaam tshuaj uas muaj zog thiab zoo tshaj plaws tiam 21 no. Nws muaj peev xwm yuav pab kho tau tshaj li 200 yaam kab mob nyob rau hauv qab ntuj no. Cov kwv tij, cov tshuaj no zoo tiag tiag na. Nyob ntawm nej li cas, ntawm kuv mas cov yus muab siv rau hais tias yus lub cuab theej ua ntej na, yus siv rau yus lub cuab theej ua ntej ces zoo tiag tiag. Ces tam sim no muaj cov uas neej tsa, yuav tham txog rau cov neej tsa, cov neej tsa ho siv zoo lawm thiab ces cov neej tsa ho tham mus ib tug tham txog ib tug, tus tham txog tus ces tam no ces yus ces daj tshuaj ob peb xuv tshuaj, peb xuv tshuaj na cov phooj ywg na. Cov tshuaj ni mas zoo tiag tiag no, cov no mas ua li hais uas yog kuab muaj tsuas na, cov tshuaj no muaj kuab muaj tsuas cawm tib neeg lawm tiag tiag li. Kuv ua tsaug rau koj cov tshuaj no uas muaj zog kawg li, muaj tseeb li koj hais. Tsis ntev saum no kuv yuav qhia hauv peb lub xav, hauv peb lub vam tsam faj no thiab. Kuv yuav mus hauv tsev ib xeeb qhia cov muaj mob loj loj lawv kho tsis tau, kho nyuab nyuab ntawd kom lawv paub. Koj cov tshuaj no yuav muaj neeg yuav coob nyob rau peb lub teem Lav Tsau no thiab. Kuv yog ib tug ntseeg, kuv yuav mus qhia rau peb lub tuam tsev kom cov muaj mob Lawv paub yuav koj cov tshuaj no coj mus pab rau sawv daws lub neej, ua koj tsaug kawg nkaus li. Es kuv maiv tias noj tag ib poom es kuv maiv hnov kuv maiv tus kheej es nquag zog thiab es yam nws nquag ces nws mus ua teb ces tau no na. Yam kuv maiv ces kuv maiv phais plab ces es kuv maiv muaj muaj phab nyaj ces es kuv maiv noj tus tshuaj no pais ces nws thiaj li tsis hnov mob no na. Tus kab mob loj thiab txaus ntshai tshaj plaws qab ntuj no yog tus kab mob ung thư uas lus Meskas tias cancer los nws yeej pab kho tau tib ntxiag. Dhau ntawd mus txhua txhua yam kab mob ces nws yeej kho tau tas tib ntxiag li, nyob li uas mob taw vwm, bệnh gút, mob tes mob taw, mob qi txha lossis yog mob duav mob laug lossis yog mob ncauj plab, mob siab mob ntsws, muaj pob zeb nyob rau hauv raum, muaj pob zeb nyob rau hauv tsib lossis yog mob taub hau, mob qhov muag, mob txhua txhua yam no, mob txhua txhua yam tej uas nej tib neeg tau ntsib nyob rau hauv qab ntuj no ces nws yeej muaj peev xwm kho tau tas tib ntxiag li. Sawv daws tso siab, nej txawm yuav ntsib tus kab mob txaus ntshai npaum li cas, ntsib tus kab mob txawv npaum li cas los tus tshuaj no yeej muaj peev xwm yuav kho tau tas tib ntxiag li. Tej niag neeg vwm los yeej kho tau tib ntxiag thiab, tej uas me nyuam tsis paub hais lus lossis me nyuam mus tsis tau kev tau los yeej kho tau tas tib ntxiag li. Tus tshuaj no nws tsim nyog yog ib tug tshuaj kuab muaj tsuas nyob rau tiam 21 no. Yog koj tsis muaj mob tsis muaj nkeeg los kuj siv tau yam tshuaj no tib yam thiab. Yam tshuaj no nws yuav cheem lub sij hawm ua rau kom koj tsis txhob laus mus ntxiv. Cov tshuaj no yog ib co tshuaj uas muaj zog thiab zoo tshaj plaws txhua txhua yam tshuaj nyob rau tiam 21 no. Twb tau ntau ntau lub tsev kawm lossis ntau ntau cov kws soj ntsuam lawv tshawb fawb thiab lawv muab ntau ntau pov thawj los qhia tim khawv hais tias yog yam tshuaj zoo tshaj plaws tiam 21 no, nyab laj hais tias công nghệ đột phá thế kỷ 21. Vim li ntawd yog nej leej twg tseem muaj tus kab mob txaus ntshai uas nej twb kho qhov txhia chaw lawm tsis zoo, lossis nej twb mus kho rau tej tsev kho mob teb chaws lawm lawv kho tsis tau, ces kav tsij hu lossis sau ntawv tuaj rau kuv tus Facebook lossis kuv tus Zalo lossis yog kuv tus xov tooj ntawm ko. Ho yog nej ho tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, nej ho xav haus kom nej hluas mus ntxiv lossis xav haus kom nej tsis txhob laus ntxiv ces kuj tau tib ntxiag li thiab. Cov tshuaj no yuav pab ua rau kom nej lub nruab nrog cev rov hluas los rau thaum 20 xyoo, thiab nws yuav tsis pub nej lub ntsej muag lossis nej lub nruab nrog cev, nej lub cev sab nraud cev nqaij daim tawv laus mus ntxiv thiab nws yuav cheem lub sij hawm rau nej sawv daws. Leej twg yuav xav kho mob lossis yuav xav kom yus txhob laus mus ntxiv, yus tej roj ntsha rov hluas los dua ces kav tsij hu sai sai tuaj lossis sau ntawv sai sai tuaj rau xov tooj, rau Facebook lossis rau Zalo ntawm ko. Tshawb fawb tau 40 lub xyoo, tsuas yog tuam txhab LifeVantage thiaj li yog tib lub muaj peev xwm tsim tau lub tshuaj Protandim los cheem tib neeg txoj kev laus. Protandim tau tshaj tawm los ntawm xov xwm TV ABC, NBC thiab PBS, kuj raug teev tseg nyob rau hauv Wall Street Journal, thiab tseem muaj piav nyob rau hauv Doctor Sanjay Gupta phau ntawv tshuaj Chasing Life, yog phau ntawv qhia txog kev cheem txoj sia nyob mus tas ib sim neej. Tus tsim tau cov tshuaj no yog Doctor Joel McCord, nws yog ib tug tub txawj txeeg ntiaj teb paub coob txog kev tshawb fawb yam muaj txoj sia. Doctor Joel McCord yog tus tho kev tshawb tau cov kuab tshuaj cheem hnub nyoog, xws li yog superoxide dismutase. Nws tes dej num no tseem ceeb thiab tau txiaj ntsim zoo kawg nkaus thiaj muab zwm tseg rau hauv ntaub hauv ntawv. Lub txiaj ntsim kev tshawb fawb tau thiab tsim tau cov tshuaj cheem hnub nyoog no, Doctor Joel McCord thiaj tau txais kev txhawb qhuas yog lub txiaj Alliant Crescent Medal. Lub txiaj no yog ib lub txhawb qhuas rau cov tub tshawb fawb ua tau tej yam tshiab tshiab tshwm sim los, yam nkaus li cov tub txawj ntxhais ntse tau kev txhawb qhuas dhau los mus, xws li yog Pierre thiab Marie Curie, Alexander Graham Bell, Orville Wright, thiab Henry Ford. Doctor Joel McCord tau siv tag nrho nws lub neej coj los tso rau txoj kev tshawb fawb thiab tsim tau cov tshuaj cheem leej tib neeg hnub nyoog uas muaj ntau yam sib cuam tshuam hais txog hnub nyoog laus thiab hluas. Nyob rau txhua txhua xyoo, tib neeg coob leej ntau tus tau siv nyiaj txiag los ntau heev los mus yuav txiv hmab txiv ntoo thiab tshuaj coj los noj cawm lawv cov hnub nyoog kom tsis txhob txawj laus. Tab sis hais txog cov txiv hmab txiv ntoo thiab cov tshuaj lawv siv los mus no, tsuas pab tau kev cheem hnub nyoog rau lawv tus kheej, ib lub tua tau ib tug kab mob xwb. Protandim yog ib yam cov tub tshawb fawb tshuaj tau pom zoo yuav mus tua cov roj ntsha ua kom koj laus ntawd tuag zuj zus mus. Ib hnub noj ib lub, koj noj mus kom puv 30 hnub, cov kuab tshuaj cheem hnub nyoog ntawd yuav loj hlob thiab ua hauj lwm thoob plaws hauv koj lub cev. Ces chim no cov kuab tshuaj zoo yuav mus tua koj cov roj ntsha ua kom koj laus ntawd, ib lub muaj peev xwm tua tau 1 lab tus kab mob. Protandim yog hom tshuaj yuav muab koj lub cev thiab tej roj ntsha hloov kom khiav zoo khov kho rov qab tuaj. Protandim yog ib yam tshuaj tshiab thiab cov tub txawj txeeg tshawb fawb tsim los mus pab txoj kev ceeb laus, yuav pab txo koj tej roj ntsha yam phem yam tsis zoo tawm mus. Tom qab noj puv 30 hnub koj yuav mloog koj tus kheej zoo li hnub nyoog 20 xyoo lawm xwb. Protandim tau txais kev pov hwm los ntawm tsoom fwv Meskas peb tsab cai, tsis muaj leej twg yuam cai tau muab tawm ua dua qauv tshiab lossis lwm lub khw yuav muag tsis tau, tsuas yog LifeVantage thiaj muag tau Protandim xwb. Tsev kawm ntawv qib siab thoob plaws ntiaj teb tau nqe peev thiab los mus tshawb fawb txog lub tshuaj Protandim no rau lawv ntiag tug. Twb yog vim xav tshawb kom paub tseeb hais tias qhov tseem ntsiab ntawm lub tshuaj thiab cov xwm txheej yog vim li cas thiaj yuav tiv thaiv tau txog tib neeg lub hnub nyoog qhov laus thiab hluas. Yam khoom twg ua tawm ntawm peb tuaj, yuav tsum yog cov tub txawg los mus soj ntsuam dhau lawm peb mam li tso tawm. Niaj hnub nim no muaj ntau yam tshuaj nyob rau tom khw yeej tsis muaj tej pov thawj no li, cia li muag tawm lawm xwb. Protandim yog ib yam tshuaj yeej muaj kev tshawb fawb txaus nkaus lawm, nej tso siab rau tau.